Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ilingi line abantu bamo abashishibe ifyo basuka, ilingi line abantu bamo abakwata ama mistakes. Umuntu tafwile kulabutukila icintu ukucishiba. Imisebo iyo tusangile mu Solwezi ibi ine ninjibulema no kuibulema nga fwe ba PF twalikwete mistake ikalamba yakweba ati twali nokuwamya town lya Solwezi, ukumona ukweba ati Solwezi ekufuma omukuba wa chalo, ilyo Solwezi ifumye omukuba wa chalo e mukuba uwingalenga okweba ati na Solwezi lya nibalesenda indalama kuli bashimaini uku nokuchita shani indalama shilya shabombela Solwezi. Solwezi nga li town ili yakuti lilebeka fye. Nomba ine okulanda kwandi kwa kweba ati natukwata provincial minister uli pa ground kuno ku Solwezi alebomba ifyapusanako. So imwe bamayo bambi mwakuti tamwishibe nero chimo mwabike mino matanta tamufwaya kwenda ifo natwisa muno mu Solwezi tatwakwata boundary tufire tuwaenda icho tufwayo kuchita protect sana kuchita protect kateka ulio uli pamulu palya pantu ifi fyonse fyondera nda fintu twapitamo ifo ba PF ukwabula okwenda okusokolola efintu ifilefwaikwa ututumisebo tubi utuli muno mu Solwezi nga takuli abendele mwe bena Solwezi imwe techimuishibe techimubulele imisebo kubika pa panel iyo lelo filabenda ati ushenda aikalave pabwikera tashani nokuna pabwikeri apo pene ero abenda eba leta amakasa ankala mwatinkala munaipita oku. So ifo nga twamyeba imwe mwebe na Solwezi chimo kwikala fye ifo kwisa mukumirwisha development kuno ukumona okweba ati napekele ba boss bakateka ba chalo abali nemfunguro sha chalo bakainde ichilema bamona okutira ku Solwezi kulefwa ikwe emisebo ya ifi ilyo babomba CDF twamona panel yonse ama councillors na bambi na bambi ukufika kuli ba PS na ma mayors baikala panshi bamona ila CDF bapatura kwe misebo shimo isho shenge bachikwinga bako tamaki tamaki nga yabako ekumona okuba chibuya ntanshi bwabako nomba imo bana mayo bamukwasauka asauka asauka fye tawishwe nechole asauka ifo cho tulela ndapo ni development development ifo ifwile okuba mufwile okubombera abantu accordingly ila mwe bombera abantu accordingly uko mubelele na mayo nga tamuyibimbilemo bashitata nga tamuyibimbilemo community nga tamuyibimbilemo development ila shalila. So that what tulela ndilo kweba ati muno mu Solwezi ilingili neshimisebo shifule twakwata na mapavers na na paving bwino bwino muna ndushi muno mo mwakwata kopa ya mine fyonse fifuma muno chinshi imisebo shingabele sha lukungu echo ningalando kwa tifo wa PF twaleza mukutunta kopa twatunte ndalama muno mu Solwezi no kutwala kumbi kwa mukwamya limbi misebo mu Marusaka na Mwisi musedi tuwamye okulefuma indalama sha charo pa kutwinga wamya Solwezi ngamoneka bwino. So okulanda ndela ndate kwa kwa china mayo from nowhere ngata ukwete fya kulanda kuikala fye waikala kuno wabike mino mu matanta yono wachirasuka inacho ndekwe bachakwe bachiturela ndapo development na tupitamo mu misebo shimwe shile chusha abantu sana icho shile ikwa tamaki. So tufe twamona nomba na tukwata obutungushi bwa minister abali kuno twakwata na PS twakwata na banani bala bombera chapa mu kumono kwati next time development ifire yabako kuno kunani kane ku Solwezi tekula asauka fe from nowhere wambo kwasuka we mwana kashi tawishi wene fyole chita ifwe milimo twakwata ikalamba milimo yakwe bati ya, ya national okumono kweba ati fintu fyaba bwino bwino fintu nga file shupa abantu mu Solwezi tufe twafika te ku Solwezi kweka tuingafika te ku Solwezi kweka tukapita tufile fyo okumono kweba ati fintu fyambo kubombeka CDF iyo kateka sa inapoenda ramesha ifulila yabomba according yasekesha abantu ichalo chonse cha Zambia noti ukwambo kula ibeshinda na matuishile mfwa muno mu Solwezi ukuti mwaliba ama 40 shingo ko million na yeye alenga iba PF ma directive sa ina pasa ina fila mwana chitaba PF it's not good. Mukonaula ubutungulushi abo abantu nga babatamfya incito ama civil servant. Abana balya baletamfya mu PF mukesa abasunga. Elo imwe bene mwe ma MMD ama hijackers come from nowhere, come to PF to destroy PF. Ama directive yeka yeka pa panel pale. Mwalesainisha abantu, sign up, sign up. Indalama shile sha chalo musango efi. Indalama sharuwa mu Solwezi sha kubombele misewe sha kupevinyina Solwezi. Badinga twalande wakana mayo lesa mukwasauka. Bika femino mu matanto mukame kwipikira abarume bobyoko. Eh? Chama ponono, chama ponono, ponono, ponono na banani. Who not tolerate such nonsense? Abo bene banankwe bakwa chama ponono uyo bamwebe ese parani pa Northwestern efe tulefwa ese apa pa Northwestern ale umfwa efe tule umfwa obukali kumutima noti alesa pano alesa press ba UPND nifinshi wachitira muno musolwezi ile misebo tule muno kufa pa old Shoprite ukamudurikira kula kuma planga kudya road from Solwezi to Chingola chawama yonse ile pakuti moneka ni chawama isedi garungu nomba ena esa tiba minister abashaishwe ne chisungu ba minister abashaishwe chisungu katinga balesambira kukabompora ngo balesambira kwisa eko baranda chisungu cha kusangana chikarubare ero ale bareta apati natsanga nabadonsa mastoke niwe chichama iwe chichama iwe icheme chichama iwe icheme sana iwe chichama linge. I think nayumfuira tatuluba kuletera kwa masusu kuno North Western tulemunyera sebuno bwinofi atwale ubushiru kumatero na maozi wakwe ngalefwa aye kumana wabe no aba muzemba ika North Western ati wakavotera maozi teti tuvotere maozi ampa lishiru lya last. Basolwezi ukwachali nabamingirira banengi iseni apa Sandra acha akantu kokusolwezi uko nakwisa ba media team uko basolwezi uko ati ba media team baisoko nkulishani yala bambi baleta ifokwe wafo wapi muzi wanyeka pano na papa taine. Ukamuvotera mung'anda ya bawiso. Who can waste a vote to vote for that lunatic? Boy, I don't have kind words for these stupid dogs. I don't have not even a single kind word. They don't know how that facility was bought. Wafumafyoko n'abali efipushi ifyakwa mauzi sampa baleta obushiru kuno balemulati nikumatero. No, that's nonsense. Wobu ponono bwabachikani chama ponono na Mr. Ground ponono uko kwina kumatero not kuno. And let me put it on record that ba Northwestern tete tuvotere mauzi patali kamwebeni basikala uleelila tabamucheba kukanwa ali uleilishanya kwati mwana kashi kulalila kwati mwana kashi ulile sana ma contract takuli omwa kupoka endalama bali broka kashi kuulila kulosha weti tabalakolopana abantu ama contract lolela musunge pendalama shakubakombwela balekolopa bali uleshala kolopa.com ulelanda kabili ulechila mufyo ulelanda ulefuta nefyo ulandile ulefuta pati nawe usoso ulefuta ulikalulu nchenjeri ayi epo twalicha tuleshiba abantu amakurukusi amala kwati bani mwingaputilisha imo aya jama fe olela papite wanu ye luolokeshiba tiyo kanshi ukupokwa obuteko kubi nolela papite wanu ye nyapa mulefu enafe ule mwana wa 2026 nyapa ili nangu uko kwile mulelumbula ku convention uko mukakuya nawe ishibana dating ukabokuya mula saba ilafi alo ule mukafukama ule mulebe vipi walipo mukafukami twebe niko tumone foto wala chita mwishibe poshana tatwishi angala iwai mwana umuntu wishiwe ngekala mwafuma mubutekwa kene ati mubwere mukese ipa yabo bana baleteka mukabatakanye kwa chikatwishi. Twefu omuntu wakuti ngapasa aba president aleta omutende aleta sanity mu kyalo ng'efi sanity yaisa atife mwale kwika abaana babene mumananikani omwo mumananikani omwo. Mu ma station, ma station nangu wapitamo ino nshita ni very bwino bwino, takuli ifya fyongo, takuli ati yo ni ba commander umfweni uku, takuli ma order. Leadership alishupa uleilishanya kwati walapena nomba ilila lila ulile sana. Ba future yama mwinkonka nkonka sana ama bundle yandi iyo nshita ya one week ya 50 kwacha, so lokumfunyamo is not a problem. Mwamfwa sana yamai, mwimberesha sana, mwinkonka sana pamputini short. Mwamfwa sana ba future, mwinkonka sana pamunyero tupeshanyako muchinshi nshakwishi wamfwa yo kabwayo noti kunkonka mufyo ndicha ma bundle yako aweso nangu noko yo ndebo mfi stanyoko lefa umberesha idiot sala usuko ubereshe kono kona wiso noti konka konka ile sana pamputi wamfu idiot musatanyoko unajua ati wala mfunyamo nangu ufunye mu fyakulya ifyo ndelya fira unangu linda abasha kwati ishitira abana ma bundle yako awiso na kuna ni phone yako awiso idiot stanyoko unkoke pola futi chika cha wiso dombanoko ishimbwa shino posta ifya upota uliranda poshe posta amatore yano obe mukuberesha ine chikacho idiot ma bundle yako ano kuna wiso ndebo nangu aimwe apo PF yanishita kwa ma bundle nishitaneko kusupport ondefu ayamfu idiot kabwa iwe stupid msikanga pakwenu nangwe wamfunyamo tashikwete nenchi. I don't care even if mufeneka na mfuma broke fya kupuka fya uposo ule nkonka konka kwatali mu ma bundle lenshita chikacho ma bundle yakawisa nanoko wankoka konka saibo nkonke konke wacheko mfunya ndalama chikacho idiot supporter wa pamputi wa ule tashicho le supporter idiot leader tekwati leader umbereshe wamfu ile leader ya pamputi omba ngala posta ma posters ma pastors ni webo mpositi wakati chikukalipe nangwe phone webe ndebo bambi bale posta taulebo taulebo samo mutaulebo taulebo wangu rabwe phone mbe kukutarikana naine uri mbwa yo chikacho vyai fuck idiot leader na leading ne ba usala banako fya upo ferenje fya umata kuchikara get out stanyok nangu mfumemo nshili yangu nawe kama bundle yangire shita ya kuposa kulanda wamfu kokoro chiwe leader finish umbesha leader panyonga leader open. Amba mwentunguru chitwalalanda shani ama politics mwambe nsere Nsere tashisuminishiwa awe nabakanya bachitweba apo abafyashi besu Nsere kaili eshatufunishe na mpawa nomba nga twakonkanya apo nensere nishi chikaba shani abantu bakatumona shani twalichinja. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.